Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। ခုတလော သတင်းတွေမှာ တော်တော်မြင်ရတယ်ဗျာ။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံမှာ ဖြစ်တဲ့ပြဿနာ၊ ရခိုင်မျိုးနွယ်စု ရှစ်တန်းကျောင်းသူတွေကို မတရားမုဒိမ်းကျင့်ပြီး အိမ်တွေပါမီးရှို့ပြီး လူတွေပါ ရိုက်နှက်သွားတဲ့နော်၊ ဒီလူမဆန်တဲ့လုပ်ရပ်ကြီးကို တစ်ကမ္ဘာလုံးကလည်း আমাদের নিরাপত্তা জোরদার করতে হবে সীমান্ত এলাকায়। মায়ানমারের ওদিকে আরাকান আর্মির উপরে চাপ সৃষ্টি করতে হবে, নইলে এদেরকে খেয়ে ফেলার চেষ্টা করতে হবে। সোজা কথা, আমরা দুর্বল নই। আমাদেরকে দুর্বল ভাবতে শেখানো হয়েছে। ভারত আমাদেরকে দুর্বল ভাবতে শিখিয়েছে, বাট আমরা দুর্বল নই। আমাদের দক্ষিণাঞ্চলে যেই তিনটা ডিভিশন আছে, আরাকান আর্মিকে শায়েস্তা করার জন্য ওরাই যথেষ্ট। কাজেই আরাকান আর্মিকে টার্মস অফ কন্ডিশনে নিয়ে আসতে হবে। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár torfóttu Rohingya zati zedún asó, beggúnore salam ar dilottú dua. Allah pakor beci beci cukuriya. Aijja óilde 8 tarik, 10 mac, 2025. Onorár muúntu aijja yó beca beci zoruri lage de, héilla kessú hotá onoráre forisoy gorí dim buli aca gorí. Cúruttu foijjonto agura fúnda Moka ite, Moka tá eriyóre Borma hotá cúru goijjé de kiyólla hobor né? Ekkán fak, ar bari bari hotá diyam buni goijjó. Añárar uggwá Bangladecor uggwá senar prodhan, militarir boro thet dóri, añárar decor mazé thet dóri. Senabahini, Bangladecor senabahini hoó deri. Tóile aijja hotá hoó zaibo de, kessú Bangladecor báiyain Malaysiar mazé asé de tará. Ar añárar Rohingya zati baf báiyain, añárar Bangladecor ziba niki sena prodhan hotá hoiyé. Te ibáye ki hoitó saiyé de, yar age añí onoráre ziyán hoilam, yián híbar zubanottú fúna zar. Toi ekkán fak, ar farile kessú eçé moijjá itar hotá hoiyé de, ite cúrur mazé hotá hoiyé de, itar babote kessú hotá onoráre buzái diya zaibo, ite ki hoitó saádde. Añí nize yó hoiyum, ar uggwá añárar murubbi sáb, añára hoilé tuáñra geram gorí tani aró hoór hoó. Ite hoilé cúrur mazé ki hoitó saádde, añí tuáñrare hoiyum. Tóile kessú mojburan hotá onoráre hoó zaibo, onorá fúna zaibo, onorá fúni fariba. Tóile bái, duniyai social media yiánor mazé añárar masala ki uçí aiccé de híin, ki gorá foribó de híin, añárar Bangladecor sena prodhan ibáye cúndor gorí buzái diba laiye tuáñrare. Tuáñrattú zodi Arkan yián zodi basaibálla mone hoó de gile, añárar Cottogram basa foribó de gile, ibár hotáttu mukóttu zendilla hoór héndilla hoóidduwa. Toi añí hotá incállah hoiyum, hotá cúru gorí félai. Toi farile kessú onoráre cúndor gorí clear gorí buzái diyum. Foila cúrur mazé añí onoráre hoitó saidde age itar gán loi cúru gorí. Itar gán loi cúru gorí, bazaiyóre bade añárar thet ziba niki Bangladecor senabahini asé, sena prodhan murubbi, añárar murubbi sábe hoiyé de hotá iínoré añí tuli dóriyum. Fura koumottú, Rohingya zatittú beggúnottú buzá foribó. No, ibá Bangla bácar mazé hotá hoiyé, onorá beggúne buzí faribá gorí hoiyé no. Tóile cúkuriya, añí hotá cúru gorí. Yián to foila cúrur mazé ziba niki báca no fúkbaiya, ite Borma hotá eriyóre, Mok hotá eriyóre Borma hotá hoó de kiyólla hoó na, añí tuáñrare buzái di. Itar foto só kintu. Ar itar foto saiyóre ite Malaysiar mazé, hoçé Malaysiar mazé ite ki hoitó saádde, añí tuáñrare hoiyum, foila cúrut agottú itar details hoi dibo tuáñrare. Zedún Rohingya fuain asó, ar Bangladecor báiyain asó, BDB ibáre hár ekzonor Bangladecor báiyainor hañsé hañsé zaba, ar dase Rohingya báiyain tuáñra itare zeddúr mazé loó, iínolla honó bisar nái. Toi itare zeddúrot toi eddúror mazé lal gorí feliba de. Buijjó, honó hoói no farir, hoói no farir, hoói no farir, buzíbo. Itare lal gorí dat din asé, ín beggún feçaiyóre kissú mazé loi félaiba. Tóile ite ki hoiyé de, itare kiyólla héen gorá foré héen hoitó gile, ite ki hoiyé de héen hoitó gile, ite hoitó saádde Bangladecor mazé, Bangladecor pablik de sena prodhane Kakarasori Bandorbonor mazé ziba niki meeting zin goijjé, híyanor babote ite hotá hoódde. Ite héndilla kabba kula sama goróite, héndilla giyar óite, ite añárar héçe hodún hotá hoódde, edde goijjé, señçe suñçe hotá hoó de, ite señçe suñçe hotá hoó de, Bangladecor sorkaroré fodán hoó de, ite señçe suñçe hotá hoó de. Hotá buzí faijjó né? Ite kabba kula zamba garar de señçe suñçe hotá hoó de. Ite ki hoó de, ki hoó de gile, tuáñra yián goijjó de yián, añárar koum beggún miliyóre hámaká añára yiánor bodola loiyum hoó de. Ki hoó de Bangladecor bái? Ite báca moijjá, foñsa moijjá, ite hoitó saádde, ar ura funda dholu mariya, mok ite hoitó saádde, ite táke de Malaysia. Itar background dhebal dekíle siníba tuáñra. Dhebal híin, itin eçé honó decór mazé nái. Itar hotáttu, itar giyal óire buzí faridde, iín óilde Malaysia. Bangladecor ito héndilla no, Bormar ito héndilla no, Thailandor ito héndilla no, Saudi Arabor ito hono héndilla no. Iín óilde añára e decór mazé ham goijjí, añára e decór mal samana hondilla de iín añára siní. Itattú zettór mazé hotá hoó abar ite hísabe, Borma hotá, Mok hotá eriyóre Borma hotá cúru goijjé de. Hotá buzí faijjó né? Mani Arkanor bútottu hoór héen goiyóre hoibolla ba. Ite óilde Malaysia, ita sokol tuáñra yián sailó, Bangladec, har eggúa Bangladecor bái ar Rohingya zati baf bái, itare zeddúrot fo, héddúror mazé itare tuáñra deikká yián tuáñrar mocuwara di. Tóile ite añára hoitó saádde ki hoitó gile, héndilla Bangali ókkolore añára héndilla Arkanor mazé asé de híinore yó añára beggúne miliyóre añára fúrai felaiyum. Tuáñra honó kabba kula zamba gor héndilla señçe suñçe hoiyóre hoór de hotá. Héndilla tuáñra honikka aiyóre ar mottó añárar bisar gorí no faribá. Añára beggúne miliyóre ki goijjum de? Añára yiánor fotibad hámaká loiyum. Arkanor mazé de asé de Bangali ókkole de Bangali hoóra, suguri aiccé de Bangali, Bangladecót aiccé de, hé tarare yó añára ki goijjum, action loiyum hoór de. Uskai de dówa. Hotá buzí faijjó né? Hé? Añára yá yó itara iín hono Bangladecór ziín niki meeting goijjé buli hoiyóre, ziyán niki hotá fúraiye, Bangladecór pablik e de sára iskulla maiyafuwa ókkole meeting goijjé buli hoiyóre, iín Bangladecór ziín niki Samma ókkol asé, Sammar dhaktor ókkole sek gorí saiyé de héçe, Bangladecór ekzonó nái, Bangladecór senabahiniyó nái, iín hoóde meeting goijjé de hone goijjé gile, Sakma ziín asé hétara meeting goijjé de, itara ibá bana niyalaire Indiyar Modir bol loiyóre, itara de asé mamela iín cúru goijjé de. Te híinor babote Bangladecór senabahine ki hoiyé de híin añí tuáñrare cúru goijjum, lamba furai failleyó, asól ziyán to hoiyé híyan dóri añí tuáñrare fúnaiyum, fúnaile onora buzí faribá, hotá lamba hoiyé ze peke híin ar uggwá mediar mazé tuille bolla, kintu hotá hoiyé de añáralla beci muthai goré de, etolla hotá híin tula foré de. Ar ekzonor meék boijja bidibire ar ekzonottú tulíbolla honikkattú ezazot nái. Íte yó duk mehénnot gorí tuillé. Hotá buzí faijjó né? Añára ar ekzonor jinícor mazé át dibolla no sai. Añára zettór mazé, añárar báca zettór mazé ar koume no buzé, ar koumor báca añárar koume cótkora 10 farsent buzé de, ar 90 farsent no buzé de, hétolla iín eçé muúntu añára goré de. Hotá buzí faijjó né? Yá, kar. Tóile ehón añí onoráre hoitó saidde, itar hotá aitó no fura, ite de asé, 2012 mazé zendilla zendilla Moge de asé, añáráre koum hótom harwai goijjíl de, añáráre furai félaibolla, añárar decóttu niyalai félaibolla, Aikkabot óite, Aikkabot lóti ore, Jamati alar héntu 2012 mazé maiyafuwa ókkol meeting goijjí buli ore añáráre decóttu niyalai dibolla ze fikir goijjé, yá yó Bangladecór bái ain tuáñrar uore hénle Indiyar bol loiyóre, itara e Mog bagi agura funda Mog. Samma óile Mogottu gán nai, Samma no, hín beggún Mog. Samma de itara loi uggwá. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla badi ól botol, tuáñra Bangladecór bái ain, húciyar ói zagói, itara zodi tuáñra zodi cóñço tulé zodi tuáñrare añí yar age hoilam de, itarare háin no félai de gile, itara tuáñrare ki gorá foribó hoóde hín añárar Bangladecór general zibá niki sena prodhan asé, íbaye hotá hoiyé de hín añí tuáñrare fúnaiyum, Rohingya baf bái ain ibá taré ki hoitó saádde yían añí yar age tuáñrare hotá hoi félailam. Tuáñrattú zodi Arkanor yíanor zodi cánti aintó no óile, Mog iíndore ki gorí féla foribó, tuáñrattú hái féla foribó, yían hoilam de, e hotá hín íbaye hoiyé yá. Hotá buzí faijjó né? Yá, ekkán. Yían añí, incállah, íbar bidibire lamattú, incállah, fúnaiyum, onora fúni faribá. Tóile ehón ar uggwá báiyor añí foricoy, ar uggwá bái añí onoráre foricoy gorí diyum, hár uggwá Rohingyar media, hár uggwá murubbi hozorot ókkol, hár uggwá Rohingyar activist ókkol. Tuáñra aijjó social media mazé hotá hoór lóti, ham gorór lóti, honíkkaye bái híba dóil gorí tuáñra honíkkaye hotá hoiyé de yián aññí no dekí, te hétolla bái híbare tuáñrattú ze zattú, ze zeddúrottu faro, héddúrottu bái híbare tuáñrattú promote gora foribó, híbare tuáñrattú zeddúr fare héddúr modot kuñi ape gora foribó. Bái honnán goilé entu fothó só. Zibá niki Thailendottú hotá hoó, Cosu, ibáre hár uggwá Ruáingar media ókkole, hár uggwá Ruáingaye, ibáre tuáñra zeddúr faro héddúr, ibáre zuban faro, dile faro, tiañe faro, ibáre modot goró tuáñra. Honó Ruáingar activist-e, honó Ruáingar leader ókkole, honó Ruáingar media ókkole, íba hoiyé de hotá, íba hoódde hotá híin dóre, hétun hotá honíkkaye Ruáingar sammái añttu añttále hoiyé de honíkka nái. Tóile bái íbare tuáñra zentú faro héntu ape kuñi íbare help goró tuáñra beggúne. Are bái eçé to fothó dekó de bái íbare tuáñra ze Ruáinga zati zedún asó beggúne. Aññí buzí de íbar channel mazé tuáñra goli só, aññí eçé community mazé lagaiyó. Tuáñra íbar hotá zedún hoiyé, ze channel kúli lóti zedún hotá hoiyé, ín beggún tuáñra Ruáingalla hoiyé de, íte uggwá Mogor fua. Íte boddac gorí no faredde, Ruáinga koumore, zatire boddac gorí no faredde, yíanolla bóliyore, íte nentu neli, ítar dórmo tuta neli aiyore, íte oinno ekkán zagat aiyore hotá ín tuledde. Íte hoçé hontú añárar bafor bafor héntu tulí tulí, añttu añtta sammái añttu añtta loiyore, te zate duniyar muúntu Bormar de Mog koumore tal maijjé bangori zuab dedde hí boil de híte. Toi ítar tuáñrattú modot gorá no foré niki? Há? Tuáñrattú Ruáingattú koi héndilla Borma hotár mazé zuab diya foré de, héndilla buzá foré de, héndilla gonai, e manúic íba ya, híbare tuáñra zendú faro héndú, bái híbare tuáñra kuñi goró, ape goró. Aññí community mazé lagai diyó, íbar héntu bóli óre tuáñra fúni saiyó ki hoiyé de. Moge ki hoiyé de, Bangali hoiyé de, yían mazé ki zuab diyé de, yían onorá loi faribá. Eddúr óile fán yían buzí faijjó. Yala buzáiyum de onoráre, añárar céna fot onorgán. Lamar bidi, next bidi mazé aibó, aró beza beci Mog ókkol lama diba lage, Mog ókkole ki hoódde ehón, bana kola hoi hoi re, añárar decór mazé nai, en gorí bidi bidi ókkol beza beci bair gore. Toi híinore tuáñra ziíne Borma hotá zano, ziíne Mog hotá zano, Arkan, TikTok ot de, Facebook ot, YouTube ot de, tuáñra lama, tuáñra héçe lami óre híin fúno, híin fúni óre nizam mari no táikko, Rohingyar fúnde fúnde no moroiyó, Rohingyare no gaguaiyó, Rohingyare gaguaile kessú gorí no fariba, Mogore gaguo. Buzí faijjó né? Rohingyar beça no gualaiyó, Mogor beça gualo. Hotá buzí faro né? Hotá añí hoidin tuáñrattú duk lagibo, duk lagile ekkán boddac gorí loiyó. Baade añí ehón hotá cúru goijjó de, Bangladecor céna fot onorgán cúru goijjó, onorá fúni só, zubanottú ki niyat diyan só. Tuáñrare yar age añí hoilam de asé, tuáñrattú zodi Bangladecot de Arkanor baade cánti ana óile tóile Mog ín tuáñrattú clear fúrai fela óibo. Íba ehón fúrai fela no óibo, hotá óile baade ero hoóde to añí tuáñrare báñgi didde hotá ín. Fúni só ki hoiyé de yar. Añí cúru gorí. আমাদের নিরাপত্তা জোরদার করতে হবে সীমান্ত এলাকায়। মায়ানমারের ওদিকে আরাকান আর্মির উপরে চাপ সৃষ্টি করতে হবে, নইলে এদেরকে খেয়ে ফেলার চেষ্টা করতে হবে। সোজা কথা, আমরা দুর্বল নই। আমাদেরকে দুর্বল ভাবতে শেখানো হয়েছে। ভারত আমাদেরকে দুর্বল ভাবতে শিখিয়েছে, বাট আমরা দুর্বল নই। আমাদের দক্ষিণাঞ্চলে যেই তিনটা ডিভিশন আছে, আরাকান আর্মিকে শায়েস্তা করার জন্য ওরাই যথেষ্ট। কাজেই আরাকান আর্মিকে টার্মস অফ কন্ডিশনে নিয়ে আসতে হবে। যদি না আসে, তাদেরকে শায়েস্তা করতে হবে এবং ওদিকের বর্ডারকে আরো নিরাপদ করতে হবে। মায়ানমারের সাথে কূটনীতিক সম্পর্ক বাড়াতে হবে, কারণ আমরা জানি ভারত ওই সীমান্ত দিয়েও এই কেএনএফকে সহযোগিতা প্রদান করছে, আরাকান আর্মিকে সহযোগিতা প্রদান করছে। কিন্তু আরাকান আর্মির সহযোগিতা আমাদের থেকে বেশি দরকার এই জন্য, কারণ ওরা যে এখন যেই রাজ্য, আরাকান রাজ্যে আছে, দখল করে নিয়েছে, ওটা বাংলাদেশের সাথে সীমান্ত। তো কাজেই আমাদের সীমান্তে নিরাপত্তা জোরদার করার ব্যাপারে সরকারকে আরো অগ্রণী ভূমিকা পালন করতে হবে, তড়িৎ ব্যবস্থা গ্রহণ করতে হবে এবং নিরাপত্তা বাহিনীগুলো ওয়ার্কআউট করতে হবে। আমাদের পার্বত্য চট্টগ্রামে যেভাবে উস্কানি দিয়ে আমাদের চট্টগ্রামকে বিচ্ছিন্ন করা, দক্ষিণাঞ্চলকে বিচ্ছিন্ন করার অপপ্রয়াস চালাচ্ছে, একইভাবে আমাদের গোয়েন্দা সংস্থাগুলো ব্যবস্থা নিতে হবে, কাজ করতে হবে, পরিকল্পনা গ্রহণ করতে হবে, যে সীমান্তের ওপারে ভারতের ভিতরে ওদিকে যতগুলো রাজ্য আছে, ওখানে ওইভাবে জনমত সৃষ্টি করতে হবে যে ভারত তাদের উপরে অবিচার করছে এবং তাদের স্বাধীন হওয়ার অধিকার আছে। Tit for TET, এরকম না করলে আমরা বাঁচতে পারবো না, সোজা কথা। কাজেই জিনিসটা সকলের খেয়াল রাখতে হবে। বিভিন্ন সময়ে, এই যে এক সময় আমাদের এক অফিসারকে দোষ দিল, কল্পনা চাকমা, কল্পনা চাকমা, কল্পনা চাকমা, এইটা নিয়ে মিডিয়া টিডিয়াও পাগল হয়ে গেল। গত বছর করলো এই যে মোটরসাইকেল চুরির ওই ঘটনাকে কেন্দ্র করে, এইবার করলো মিথ্যা একটা ধর্ষণ কেস নিয়ে। তো এগুলো হচ্ছে উসিলা, বিভিন্ন ছুতো নিয়ে এখানে ঘটনা ঘটানোর চেষ্টা করা হচ্ছে, পরিস্থিতিকে, পানিকে ঘোলা করার চেষ্টা করা হচ্ছে। এই যে জুলাই বিপ্লবের সময় পার্বত্য অঞ্চলে যুবকরা অংশগ্রহণ করেছে, তরুণরা অংশগ্রহণ করেছে, কিন্তু এখন আমরা যা জানতে পেরেছি, তাদের ভিতরে অনেককে কিনে নিয়েছে, তাদের অনেকেই বিক্রি হয়ে গিয়েছে ভারতের কাছে, এবং ভারত এদেরকে টাকা দিচ্ছে, আওয়ামী লীগের দোসররা এদেরকে টাকা দিচ্ছে এবং এদেরকে দিয়ে এইসব ঘটনা ঘটাচ্ছে। কাজেই সরকারকে সতর্ক হতে হবে, কঠোর পদক্ষেপ নিতে হবে, কোনো নমনীয়তা দেখানো যাবে না, হার্ড লাইনে যেতে হবে, না হলে আমাদের স্বাধীনতা, সার্বভৌমত্ব হুমকির মুখে দাঁড়াবে। পার্বত্য অঞ্চলের জনগণের প্রতি আমার অনুরোধ থাকবে, আপনারা শান্ত হন এবং যেটা সত্য ওটাকে মেনে নিন। সেনাবাহিনী আজকে আছে, সেজন্য আপনারা থাকতে পারছেন। কালকে সেনাবাহিনী যখন পার্বত্য চট্টগ্রাম থেকে চলে যাবে, আর যাওয়ার প্রশ্নই তো আসে না, ওইটা তো আমাদের দেশ। বাংলাদেশের নিরাপত্তার জন্য বাংলাদেশ সেনাবাহিনী বাংলাদেশের যে কোনো অঞ্চলে, যে কোনো জায়গায় যাওয়ার অধিকার আছে। তেমনই আছে বাংলাদেশের যে কোনো নাগরিকের যে কোনো জায়গায় গিয়ে বসতি স্থাপন করার। কাজেই কথায় কথায় সেনা প্রত্যাহার, কথায় কথায় বাঙালি প্রত্যাহার, এগুলো কার স্লোগান? হইছে ধর্ষণ মামলার কেস, এই ধরনের কেস তো আমাদের বাংলাদেশে কেন, দুনিয়ার বিভিন্ন জায়গায়, বিভিন্ন দেশে, সমাজে টুকটাক চুরি চামারি, মারধর, ভাঙচুর, হ্যাঁ, খুন খারাপি, ধর্ষণ, এগুলো তো হয়। তো এই ধরনের ঘটনাকে কেন্দ্র করে এইভাবে নিরাপত্তা বাহিনীর উপর হামলা, ভাঙচুর বা অশান্তি সৃষ্টির কোনো সুযোগ থাকে না, সোজা কথা। কাজেই সরকারের এইসব বিষয়কে হালকা করে দেখার কোনো সুযোগ নাই। হার্ড লাইনে যেতে হবে। দেশের ভিতরে এবং সীমান্ত এলাকায় নিরাপত্তা জোরদার করতে হবে। যারা উস্কানি দিচ্ছে, রাজনৈতিক নেতা এবং বিভিন্ন উচ্চ পদে থাকা লোকজন, তাদের বিরুদ্ধে গোয়েন্দা নজরদারি বাড়াতে হবে এবং তাদেরকে আইনের আওতায় আনতে হবে। আমাদের নিরাপত্তা বাহিনী আরো সতর্ক থাকতে হবে এবং নন কম্প্রোমাইজিং স্ট্যান্ডে যাইতে হবে। Fúni faijjó, murubbi ki hoitó saidde, onora fúni faijjó. Iín yar age añí onorare hoi di asé, midiyar mazé asé, añí hotá tuli di. Tuáñrattú zodi Bangladec basaitó mone hoó de óile, Bangladec ziyán niki Cottogram, Bandorbon, Khagrasori zaga yián zodi tuáñrattú basaitó mone hoó de óile, ei itará diba bagiye diba planning loiye, íbare zodi hótom goitto mone hoó de óile Arkanor Rohingya só, Bangali só, murubbi hotá hoiyé de híinore zodi buzí no faro de óile tuáñra beci, beca beci golotor mazé tákiba. Íba hoitó sádde sorasori, iín zodi añára hótom no gorí de óile, añára honodin mamela yián somadan gorí no fari, iín hoódde. Agottú cóñço tákile de iínore moómikká, oormikká holla tuitó diya no zaibo, hoódde. Ítara eri no dibo. Iín Arkanor mazé faijje de, eri no faribo. Hotá buzí faijjó né? Hétolla Rohingya zati ziín asó, hítara hoitó saidde, ar social media mazé ziín niki beci dami kolor, beca beci hókdar kolor, hók ola kolor, ar zonoré beiman dhakor, munafek dhakor, tuáñra kissú no dehér illa hoiyóre ziín niki social media mazé buijja sára manúic, gór sára manúic ziín niki raiyot aiccé, raiyot zindigi bór ar zonor raiyot aiccíl de, ar zonor, mane ki héilla mura hasat, ar zonor kunja tala, ura tala mazé táki aiccé de héilla maincór fuain hodúne. Eçé social media mazé beci dami dami hotá hoódde, sóiyi de golotore boro goródde. Héndilla manúicor fuain de hotá zodi fúni fúni zodi tuáñra social media mazé hoijja diya táko de óile, tuáñra Arkanor hók honótton no hoiba. Hotá buzí faijjó né? Arkanor mazé Mondur uttore ziín niki jane male ham goródde báiyain híinore tuáñra dhoilla bodhoilla tuñgor lagai lagai, dhoilla bodhoilla leká fottor leki leki, baade tuáñra propaganda cúru goródde, tuáñra ki insánor fuain de niki Mogor zonomor fuain? Tuáñra ki Kiristanor zonomor fuain de hono? Tuáñrattú háiya corom nái. Tuáñralla bóli jane de mal loiyóre Arkanor goródde, Mog loi fight goródde. Tuáñrattú ítara híin no faiyóre Mogor fundúa dibolla, Mogor dase boda fibólla duñródde ze maincór fuain asó. Arkanor mujahid ókkolore tuáñra attack goró, thík uródde, thík maródde, zetará asó, háiwan ókkol, doyus ókkol, tuáñrattú akol demak nái, tuáñrare Allaye akol demak no de, etó dami maincór fuain hottá uçá, zindigi bór zur mazar loi uçá, omorni gas átor mazé guru sarar mazé zindigi uçá, ar tuáñra kalla enne dami bolo, social media mazé, há? Ki asé ki? Guruf bát gori no faro, ekzonore hotá ekzone goródde na. Gal ekkán asé, mone de nile mari di zor boi. Há? Háfez Ataullah fettu de bole. Háfez Ataullah fettu de bole, mujahid beggúnore galali gori bade Háfez Ataullahre fettu de bole. Endilla akol demak asé né duniyar mazé? Ya zettót mazé Háfez Ataullah ye saf saf gorí niyala de bole, ya ki ói zagói? Háfez Ataullah hoóde ziyólor mazé íbar hotá ya hono, hanki maiya maincór dóri gorá tába golla tuáñra? Há? E ki Rohingya indar obosta buzí no faro né ki mamala? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tuáñra tamacá tamacá dekíle bazi óile baza beçi, baza beçi inde aiccé ba. Ya hén hoilé itará no buzíbe. Te baza beçi inde aiccé kende? Ya hotá buzá dile to hotá lamba ói zaiboi. Hotá buzó né? Hotá zodi buzá dite óile sálara gorí lamba ói zaiboi de. Baza beçi inde aiccé mani, toi uggwá miya bibi zindigi ki goró de héçe, beça de beçi háñci óre hotá hoó. Bara bura buri hoi de fúinni de, háñci óre, muhábbot gorí zindigi goillé hámaká fuain cuain ó héen hoó. Añára fúinni de diba hono, añára hono murubbi bóla de no, añára hono agor bura manúic, bura manúic murubbi ókkol to fúinni de. Toi kiyólla hotá yián hoó foré hoilé, baza beçi inde aiccé mani hoilé de hotá yián añára mani motolob buzá diya foré de. Toi zodi baza beçi inde zodi, baz beçi inde zodi beçar loi háñci úñci zodi zindigi goró, to girabas goró zodi gilé ó, íbar to fuain no óibo. Kiyá íba baza de hétalla? E hétalla hotá yián tuáñrare buzá dilam de. Baza beçi inde aiccé mani goró olla tuáñra. Tuáñra ziín niki social media mazé hák gorór, iín óilde baza beçi inde dóil. Buijjó né? Tuáñrar bútore uikká báfito sailé, zindigir uzu báfito sailé, tuáñrar thíkana nái. Hétolla tuáñra héen goródde. Hók gorór batel gorí dite sódde. Ítara tuáñrar bafor dinna gulam noó to, Arkanor mazé ítara ham gorér, ítara tuáñrar bafor dinna gulam noó to, tará tuáñra goólla mariyé de noó to, zala kuñçar mazé zeilla goólla mariyé, éilla goólla mariyé de noó to. Ítara yó hók loi bolla, tuáñra ítara zane de male gorér, tuáñra dase zane baródde tolla, tuáñrattú mal diyóre gorá foredde, tuáñrar fúlle, tarar fúlle eddoilla. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra zan mal di goró, ítara zan di gorér. Tará taka kana beci óibo, kiyólla, tará zan di gorér de tolla. Te héndilla manúic ínoré tuáñra hoñsore di félai bolla, engori sibiyóre mikká lama di félai bolla, lama ódde manúic ziín asó. Tuáñrar gún óilde beggún baza beçi inde aiccé bar. Todde añára bangoni sókkol. Engla goró ore. Ora zindigi bór ora maincór ailla zoma gotte ere tuáñra meli aiccé de hoto kessú kessú maincór boi. Bek gorom fisóttu saiyóre hoiyó, tuáñrar bek gorom de muúmikká de fisóttu saiyóre bade hoiyó. Añára dekí añára Arkanor mazé dóñr óiyore, salak sutur óiyore aiccé de. Añára bek ói aiccé de no to Arkanottu. Tuáñra Arkanor mazé hoilla gorí soli aiccó, keéngorí hái aiccó de ín, Mogor lati edde kuca hái aiccó de ín añára hoi fari. Tañí cókor buijja nemere buijja mazé, Indiyar oide mazé boá hái, boá hái, gorom hái aiccó de mani kom no niki tuáñra. Eçé aiyó mottor héne, héne ministar ói giyói tuáñra. Hotiya dol ói mottor sóke no dekó. Toré endilla goijjum, toré bolla goijjum, endilla goijjum, gal mara mari táiye goi. Moge dec loi bolla, dec loi bolla bole, tuáñra eçé bar kule dase, bazar maicca kuñrot dólibo, gire mari do goi. Bade cúndor gori tái fariba. Last ot tuáñra hotá hoite saidde, ze murubbi ziba Bangladecor sena prodhan ziba ye hotá ziyan hoiye, yián or uore zodi tuáñra aine uore zodi gile, añí yar age hoi félai, tuáñra already hoi félai hotá ín. Tuáñrattú zodi Arkan zodi cánti goitte mone hoó zodi gile, Bangladecor Mog ín hái fela foribo age. Hotá buzí né, iya, iba zuban to hotá iyan niya laibo. Hotá añárar bosó ine gollot báfi zagói. Cúkuriya gorí bái, hotá lamba ói zargói. Toi next video mazé incállah inor babote aró kessú murubbi ókkolor hotá asé, inai fúnaiyum latiya. Toi ibá asé sóro more uçí zargói video, añí next video mazé incállah aró kessú information loi onorar muúntu aiccúm. Toi kiyólla abar dengói dekíle, tuáñra social media gorór de híinor hálot mazé hotá hoó abar dua kiya. Tuáñra goródde dilla ar hodún koume tuáñrare ki hoódde, iín kiyólla tuáñratte gairot kiyólla nái, gaar mazé faní kiyólla nái, tuáñrar gaar mazé lou nái niki? Moge ki ki hoódde, 24 gónta Bangali kuwan lare, Bangali kuwan lare, Bangali. Di nenge ma nibu, nile miyabu. Hén hoódde tuáñrattú ahol, demak, corom haiya nái. Ítara dec bole, yá bóuta basa ókkol dec bole. Yar ma tuáñra Musulin, nile maiya gom goddé. Te tuáñrattú yá gairot no lager no né? Tuáñrattú 24 gónta ar zon loi laf basa foribo. Social media mazé gira basa foribo, basa bacca kuñror basa foribo. Buzí faijjó né? Gom ói zagói bái. Gom óite ar zonottú buddí luwa no fore. Zin bas beçi ainde dóile háñc ór, hétar aró hoóidde. Bas beçi ainde dóile háñc ór, hétar aró hoóidde ki ór na, ar zonottú buddí luwa no fore, gom ói zaitoi. Thiañ yó no lage. Nizor amolore thík gora fore de. Allaye banaiyé de, Allaye Allar nobir hókum loiyóre, Allar hókum loiyóre nobi só añára zedún niki duniyar mazé añára nobir ummotottú loiyóre insán zati zedún 18000 mokhluk zedún asé, ín bekkún Allar order loiyé de. Hotá buzí faijjó né? Te Allar hókum loiyóre, nobir torika loiyóre zodi gorí faro de gile, tuáñrar hók faiba né? Ar noóile eilla bas beçi ainde dóile zodi háñc ór de gile, fuain no faiba. Hotá buzí faijjó né? Bas beçi ainde dóile háñc óile, fuain no fa. Buzí faijjó né? Ítara to buzí no faribo, Allah arekkán gorí bari gorí buzai di. Bas beçi ainde, beça ainde háñc óile, fuain no. Kiyólla yián hoó de, miya bibi fuain fuain duniyar mazé aibar agottú miya bibi to beci cúndor gorí kúci aci appi oppa gora fore, ín córiyotor mazé hotá, córiyotor hotá hoiyé de. Kúci aci gorí, ezone ezone muhábbot gorí, eilla zindigi gora fore fuain fuain to duniyar mazé aiyé de. Te baza gorí ainde zodi din diya muhábbot gorí de gile yó, fuain no de kiyólla baza de kiyólla. Yá, yó tuáñrattú tala nai, tuáñra baza. Tuáñra keén gorí añciba? Tuáñra to añcibálla keén giya nai? Cúkuriya, maa boinain, baf báiyain, te eçé beci maiyafuain, añárar maa boinain beca beci ocanti, ocanti goródde dahá zar beca beci, háñcite háñcite hoore hoore, hoore hoore beca goródde héilla maa boinain de añára eçé hóbor faite asé, no boinain, tuáñra ferecani no, ei mesal hoó goródde, mesal no hoilé koum ibáye, zati ibáye buzí no fare de tolla hoó goródde maze maze. Ekkána gorí ore, bardác gorí loi bad di. Cúkuriya gorí. Ar fúniya, buziya, like goríya, comment goríya, ar support goríya zedún asó. Dóra añár torfóttu assalamu alaikum, beggúnore céc zodi bare. Leza mu bano.